Pattoro turo bekkunore. Ecche je video bo dega or, se video bo olode Chakma Autonomous District Council-o bidiredi goni goni attongan Buddho Viharor sinno dega or, loge pottaniyo majaragani dega or. Aja gorong tomar ei video bo bekkunottun gom lagibo. Ei hiyongan olode Ananda Buddho Vihar, Bajeisora, CADC, Mizoram. Main desona hall-an loge hiyongan iyen. Tripura, Tripura bhante. Tripurattun. Munugang Lalcherat. Accha, accha. Enja lagilo? Gom age do bhante, gom lage. Accha, accha. Ekku jebongoi. Ei hiyongan olode Mohamuni Buddho Vihar, Kamalanagar. Te abada gurinei do Changma sona madi jagat podi legi, iyen olode main Changmaunor sonar madi hiyong ai. Te iyot bongine bongi hiyongan denei de henjan lagilo tor? Ene abada noi bhante, mui 1992 lokke sekke icchong. Je idu 4-5 mas juriyongi. Oh. Ai iyen do jagan do actual hiyongo jagan do dol age. Motamuti hiyongan mui jikko iye siyong, hintu hiyongan dol agon. Je hi hoide, ini olode agettun gurinei iye age. Ini do lorsor guribar nei. Je area bo dol age. Do jotesto unnotir pothe. Hi hoide oi, ei unnoti iyan ei potghattanor iyeganor belai ekkena iye agede ai, bagi agede ai. Ini guri palle ekkena dol olun bilinei mui mone goronge ai, hi hoide ai. Oh. Jigun obiggo agon, bora buri agon, hi hoide oi tara idu, tara jini ekkena ini sedak pittak ekka dol olun bilinei mui mone goronge ai. Oh. Mo loge ene do bekkani dol puripunno ai, osubide nei. Bari huji olong, to motamottan iyot dalinei dali. Omodo, omodo mui bhante. Te tor henjan lagilo? Bhante, hi hoide Mizoram Council rekkot je ama council holeyo mane Chakmar jehetu amare mone guribong ami. Te ama Tripurare sele idu Buddho mondirunor obostani degine pura monan do thanda oi thai, jure thai. Ya. Hintu ama Tripurar Buddho mondirun sele do ekkana, iyenire sele ekkana onnoto bhabe age guri homme ai mui bottomane. Emon do ei bekkani do gom lagilo ene Mizoramor moddhe ekmatro bana iya thaide hi, complain thaide hi bana pottanitte bana. Pottanitte. Pottanitte bana. Bagiyeni do bek thik age. Accha. Ene council bolte ekdom thik age, manuj bekkun jonosongkha ama Changma, Changma dega jai. Te siyen oi iya de ai. Thik age, bari huji olong, to motamottan dalinei dali. Ei hiyongan olode Tapobhumi Dhamma Vihar, Sadarasuk. Tor henjan lagilo? Mo do bedela gom lagilo bhante. Gom lagilo? Gom lagilo, dol mondir bo. Oh. Gom lagilo. Accha, accha. Te tor henjan lagilo? Bhante, onek dol lagilo, bhante. Ani? Onek dol lagilo, bhante. Accha, thik age, ai. Tama Mizoram Buddho Viharot, iya, Sadarabhumi Dhamma Viharot ene bari gom pelung. Ei Dharma Viharbot arek pole ebar mor khub dara jage. Accha, thik age, ai, thik age. Ei hiyongan olode Huji Mono Vihar, Nolbonyi Udoltana sere hiyongan. Iyen olode CADC Mizoram. Te tor henjan lagilo? Oh, ecche Jinapriya Bhanter obodanor mui ei nisina Huji Mono. Huji Mono Buddho Viharot ene khub mor gom lagilo. Ei moro ekkan iye agede, ei iyeni bekkan Mizoraman District Council-o hub monot polo, hintu podgattanitte bari backward. Oh. Sola fira gotte. Accha. Gari ghorar problem bari. Sen do, osubide. Sen do jagodik thebo yo ama podgattani bela. Ei hiyongo nangan olode Gyanojyoti Buddho Vihar, Udolthana, CADC, Mizoram. Hodo gele ei hiyongan bohut purona hiyong. Bhante. Te tui do goda guri sele. Te guri sene je annaji tor hendon lagilo. Ekdom. Mui jebe do sedok je unnoto noi. Sedok iye noi. Je motamoti ama indi do sele onek iye age. Tobe ama Tripura do je dokke no pei, no degi, hintu bekkani gom thik age, hintu pottani ekka harap oi bhante. Ai, ai, ai. Hi hobor age? Hi guribar age? Ei hiyongan olode Dharmangor Buddho Vihar, Jamechuri. Accha, abada gurine do ei Dharmangor Buddho Viharot ele. Bhante. Te sero hittedi do ringi selegi. Te development-ore ringi sene se to motamottan henjan lagilo? Ya, harap noi do bhante. Je bej purana noi aja orang ye je. Purana noi do na. Ja oye do jothesto oye je. Iye o bitte o dol age do. Hai, hai, hai. 2001, 25 bojor otte. Ecche ole ei hiyonganot construction solette. Hodok ele ei hiyongan sene se dene de udo guri para gelode olode same to same exact. Bhante. Sidugo hiyongo dokke de ai. Ani noi? Oi, oi. Tobe do iyen ekkan age hi, tara dirir, jadi madi unnoto obatte, jemon tara construction gotton, ikkunu bortomane lagot pelong. Oi. Bari huji olung. Oi, thik age. Te ama hojpeyen na gocche. Ba, to sanye gom manuj. Ei, hoi jodi sir. Ei dhoronor social working-ot gele mangan. Bukko hendokke gurinei tip tipi gurinei bore ekka udoyo no bange. Ei. Te mui hi hodong bhante? He? Mui hobatte sangotte olode to motamottan henjan lager tor. Ai, ani social ham gorana, iben amar daitto do bhante. Te ami olode social animal, somajo ham gora pore. Accha. Te ani mondir tulona, iben ole ekkan sriti roi jebo goi, ani building tulona. Bekkuno jogajog gorana. Ei adame baraldi gun loge mui bol di parong, ole iben amar punyo. Idu hoi din olo ecche tui bej gurinei? Ser pach din olonge bhante. Ser pach din olo? Ei. Ba, ba, ado bohut ei punyo amar. Ei na mo adam. Iyen to adam na? Ahi. Ba. Mo adam odde ai jonge mui. Ba, iyen olode tara hi hoy? Ai, iyot di dong adam. Ei hiyongan olode Sumongol Buddho Vihar. Goto barot viral oye, bhantebo porijana main hiyongan olode ei jagagan. Ei jagaganottun ecche ama jebonge. Mizoramot tor trip Bhante. Ibot oi sej olo. Olo. Te jedokkani tui hiyong guri sele, te last hiyongan olode ei hiyongan. Oi, oi. Te overall guri sene se henjan lagilo ei hiyongan especially? Iyegan do je bitto do hi hoide area bo do je dol age. Dol age. Te hi hoide oi jini iye age, jini hiyong tiyong sini do puri jeye jai, o dotto dotto oi jeyegoi. Oi, oi. Ikkine do sababik siddur bej iye no oleyo hi hoide oi dabe dabe obo ai, ikkine do iye gora puribo do, sinire bana puribo, somoi lagibo. Je gom lakke bhante. Program an henjan lakke? Dol, omogoto dol oye. O, ama idu iye loi do idu hono tulona nei. Tulona nei, oh? Tulona nei. Otuloniyo. Ekdom. Hodok ele amar Mizoramot trip olode bana ei mansong. Igun olakke mo khas manuj, tara olakke Tripurattun idu agoj guri bhantebo muri janar por tara ejjon hodo sroddha gurinei. Omo hodo gom lagilo. Te Udibonge ebola gari. He? Hoji olung, nagocche aro dega digi obong. Poranni. Ai, ai, ai. Muno mangan pijattan no diri wen. Pijattan no dore. Iya. Muno mangan bere yo. Te amare baredi ye guno lokke idu. Te eji asole o. Eji bhante. Ai, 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 bere bongi, ai, bere bongi. Ekkore sipure pele jebar tomare. Aha. Mone hole solongan jatte mone guriba de ai. Oddek baji age mone guriba de ai. Amaro do hari ne solle bhante ama. Honi? Oh. Moro solongan jatte mone guriba de ai. De ji ho. Te ei mansong ami ikkunu Gormokke rogona ebong Tripura mokke rogona obong. Ittune rogona obonge.